KIA masat 9 dap ba masat 26 dap dung ginra Nawng Lu ginwang Sezin mare lahta kaw June lai 17 ya jahpawt manap aten kaw nna KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshan dap ni laja lana gasat poi byin ai lam nga ai. Dai Myen hpyen gumshan dap Hkalaya 76 hte Hkalaya 42 na pawng hpawng hpyen hpung ni gaw June lai 16 ya shani KIA masat 26 dap dung ginra de tawt lai chyinglau shang wa ai majaw, Chawpung mayan kaw KIA hpyen hpung ni hte gap gasat hkat ai hpung ni rai nhtawm, June lai 17 ya jahpawt manap hkying 5 AM daram hta, Sezin mare lahta 4G kawng kaw KIA hpyen hpung ni hte numdaw kalang bai laja lana gap gasat hkat ai lam hta, Myen hpyen gumshan dap maga na si hkala ai grai law ai majaw, shani hkying 12 daram hta, Myen hpyen gumshan dap a jet nbungli numdaw masum lam sa gap gasat ai lam nga ai hpe, shawng lam na lit nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Ndai laman Myen hpyen gumshan dap ni, laklai ai hku KIA ginra de shamu shamawt chyinglau hkawm wa ai majaw, gasat poi jahkring hkring byin nga ai re. KIA masat 5 dap ba masat 3 dap dung ginra, Nang Zaw Hu hte Wa Shaga Bum lapran kaw June lai 16 ya shani dai ginra de shamu shamawt chyinglau shang wa ai Myen hpyen gumshan dap hte, Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, laja lana gasat poi byin wa ai rai nna, KIA masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra de shamu shamawt chyinglau shang wa ai Myen hpyen gumshan dap tamma 99 kata na mawdaw hpung ni hpe, Hu mung hte Hanggai lapran kawn numdaw lahkawng lang, Num Un mare lai kaw kalang KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga sai re hpe chye lu ai.